Bagori signara rong pen krem kro rongan kachalinga tawar kilong lok pen ajok rongarat pen ni karong chipaklang pon. Pinini pipe clear ni lakhain ko ratrok dua Bagori constituency ke parlo Bagori sarmen signar arong pen krem kro kachalinga tawar kilometers pon tawar kilong lok pen ajok. Bagori signar arong rat pen Karbi Anglong Termas Council kachari timophan kachoro pajer pon. Karbi Anglong Termas Council pen kemathapon inglong ke dorat me gari motor kachelenglong phunjia phan pura rong tin kidam tangar ni hot ke lang pachari ponlo. Laswalong duar Bagori constituency ke parlo Bagori sarmen signar pen krem khro rong kachelenga towar sungpik langpu theklong si tong se kot pen Karbi Anglong Termas Council pen kilometers pho kachelenga towar asai dengpon si non pinyarnian ke Bagori sarmen signara rong pen krem khro rong an kachelenga towar kacheklot horji si angring dolo. Laswalong Bagori sarmen singnara rong arat pentami Karbi Anglong Termas Council CM Dr. Thriram Ronghang Anparta Bogajan LA MLA Deputy Speaker Dr. Numol Momin Lapen Dua Bagori MSc Mate Karbi Anglong Termas Council Education EM Richard Toby alang litimo phantami kachoro pajer ponlo. To pini nalitom new sabitung pen gewang pot nilitum ahin pen sitame kachoro na pajireglo kurwang thu pini ilitum Karbi Anglong CAM Tuliram Ronghang alang liak kemang pon abangke atok anuta towar cetang pet nangji pu akemang pon apot pini dak local MLA Dr. Numol Momin Sar lapen ke ilitum CM Dr. Tuliram Ronghang Sar lapen ilitum dak local MSc mate EM Richard Tok biake hai anparta me ilitum dak duar Bagori VDC chairman Sar Koirong Phar alang litung kabor ipen pon pini nilitum dak Bagori sarmen singnara rong mate National Highway 2 het singnar an labang soto warnon selampon bomlo sitame je alang litum labang so ke wana pon nilitum rat penta kado vetai ningarong lo lapen alang litum hanta kachoro pajeriglo pen ke nilitum rat hoi pen isi kachuning ridun kangtung mate nilitum rat pen lamthe che paklang dun kangtung bangke atowar ke selam bomlo sitame nilitum elong long ni chok chelang pu kejong dun kangtung adim do athema non labang so ka selam bom ateng pulong te kado ve along an bangke mesen lo sitame kahino dim bangke la jitu arleng labang so arleng long bangke non ilitum ke pajona ya dim dolang lasi nilitum bangke rat hoi pena bangke nilitum alam bangke ajora vede dima pusi nilitum che matha lasi kithe ke dingatum ta department asor phan pamesen je phanalang litum benta ko pini na chingki na chithan pidun jong se alang litum ardi nang pidun pulong te labang so towar meseni punili tum tai ni thedo la salang litum phan thotta chuning rilo je aphong bang ke nilitum la sono towara bang ke longveri pu chipuram the la sino nangale chichira hutsi nilitum phan nakpa mesen pen selam patang pulong te nilitum labang sikhar I lasi nalitum phan suri akachuning ri pen nalitum nang rabdun pu mate ningithe labangsi nilitum kamatha dolo lasi jung nilitum bangke rong so phanke officer tum sita nilitum jung pen ki pu bangke nilitum alam bangke ajorobe lapenang kroi krede ta hai lasi nalitum ke the ding dak local MSc lapen ke VDC chairman lo lapen nilitum Bogajan LA mate Numol Momin MLA Sar Deputy Speaker alang lita labang soto war ke wani phan boriulo lapen pini ga do e phanta kichu nang thek ta paklang lo alang litum ke claim ke dam pen lasi labang soto war bang Bagori tu ha het sing narana bang ke jate motor son ta cheleng phuna le labang so war sai non ke claim bom hut alang litum ta nang bor ipidun pulong te nilitum taan so se
kibang jilang sitami alang litum phan sini litum thirklong lapen arjab don thippo lapen ke nilitum kai kita alang litum long sini litum cerap ceto don po rat kado veta isivet pen sini litum do ekji 5 kilometer nana tum baguri sarmen singnar pabode baguri sarmen singnar rongpen kena Allah het singnar krem kru anlepo ko anarte ding non islamic bom ke Islam ke ciklo jon bak dulu ko ana target dulu nang tum la kontraktor dum thana te ko an masih patang ni ko an masih patang ji plus to la bang ke nilitum ta chini ke lang de kontraktor men kan hini pusi arju bonlong kontraktor men pune de kontraktor men bang ke nilita chini Kajiranga Pen Ruvelson Rongpi Report Northeast Karbilai